Кидаго бихьинчиясда кӀочезе бегьуларо цо къоялъ жив захӀмалъарама жинда ватарав чи. Къуддиса сирругьу СагӀид-афандиясда лъалаан, магӀарда вугеман жиндир харице рекӀизави жинда малъарав чиги. Живила цо харицеги рекӀизави лъаларев вугеван пуланав час малъани бицулаан досха, дов чи чӀаго вугевищилан. Эбу ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб: «إن الكرام إذا ما أيسروا تذكروا», хириял гӀадамазда рекӀеде щолила жал ресалде ккарамаха, «من كان يأتيهم في بيتهم الخشن», мискинама жодохъе рачӀун рукӀар гӀадамал. Мискинамахалъ жалгун гьуинлъиялда рукӀарал гӀадамал. Гьеб аварагас бихьизабула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Макка бусараб къоялъ жиндица хутӀ жиндир чухъаги тӀамун хери гӀадангун кӀалъай гьабураб буго гӀемераб заманалъ. ГӀайшатица абула, разияллагьу гӀангьаялъ, цинги гьай щийила кколей амух. Гъос абула, гьай гӀадан йигила Хадижа чӀаго йигема жодохъе хьвадулей йикӀарай гӀадан. Цинги ГӀайшатица абула, разияллагьу гӀангьаялъ, Хадижат Хадижатина вукӀула, Хадижатидаса гӀолохъанаги яс гӀаданги Аллагьас кьунинаб. Авараг гьедула, валлагьи, кьечӀила абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьей йигила бищун къварагӀарамаха жиндие, ай, ислам бусареги гьей йигила, бищун къварагӀарамаха буцӀцӀудалъун кумек гьабуреги гьей йигила, Аллагь жиндие, жиндаса наслу кьуреги гьей йигинаб. КӀочани аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, кидавцин кӀочечӀо. Гьеб жакъаги нилъеда лъазе кколеб жо, вацал.